Ҫапла пултӑр. Чи малтанхи тӗллев вӑл ҫавӑн пек пӗрле пуҫтарӑнасси, пӗрле ӗҫлесси. Вӑл ӗҫ малалла. Вӑл эпир вӑл ӗҫе туса пӗтертӗмӗр тесен калаймастпӑр. Вӑл ӗҫ пирӗн малалла. Мӗн чухлӗ ӗҫлетпӗр, ҫавӑн чухлӗ эпир ҫыхӑнса пыратпӑр. Ҫапла пултӑр. Черетлӗ кӑларӑм апрелӗн 26-мӗшӗнче 20 сехетре эфира тухӗ.